croeso mawr i chi i'r sesiwn. Ag dwi wastad yn hoffi, mae yna sîn fach yn y ffilm Heddwyn, lle mae'r bardd yn mynd mewn i'r cinema, mae cinema'n technoleg newydd sbon ar y pryd, a maen nhw'n cyfeirio ato fe fel moving pictures. Ag dwi'n meddwl amdano fe yn eitha aml, mae'n cyfleu eitha lot o ran pan mae technolegau cyfryngol yn glanio ar Gymru, a mae nhw yn newid y ffordd dyn ni'n cyfathrebu, mae nhw'n newid y ffordd mae pobl yn byw bywydau, a maen nhw yn amlwg yn cael effaith ar ein defnydd o ieithoedd yng Nghymru, ac wrth gwrs ar datblygu ar y Gymraeg. So mae hanes hir, fi ddim yn mynd i ymhelaethu lot ar hanes y Gymraeg mewn cyfryngau, ond mae'n ddiddorol i ystyried cyfieithiad y Beibl i'r Gymraeg, y llyfr printiedig cyntaf yn y llyfr hwn, a hefyd twf papur y newydd. Mae yna pobl sydd yn fwy gwybod lot mwy am y pwnc am yna fi. Ond pob cam o'r ffordd mae'r Gymraeg wedi, neu pobl wedi creu prosiectau, wedi creu mentrau, gorsafol radio fel Radio Cymru o 1977, ac wrth gwrs sianel deledu yn y Gymraeg. Ac mae'n bwysig ein bod ni'n creu sefydliadau sydd yn datblygu'r Gymraeg pob cam o'r ffordd. Felly'r cwestiwn yw fel pa sefydliad sydd yn gyfrifol, llawn amser am ffonau symudol a chynnwys ar ffonau symudol a'r math o bethau mae pobl yn gwneud ar ffonau symudol. Wrth gwrs, da ni'n pwyntio at pethau fel hyn, Miri Mawr, cyn i ni ddechrau sefydliadau, mae'r hen sefydliadau Saesneg yn bennaf, weithiau yn caniatáu ychydig o Gymraeg i mewn, ond mae yna hefyd enghreifftiau o trio cael y cyfryngau newydd. So mae yna proses o esblygu lle da ni'n trio dysgu'r gwersi o ran beth yw cryfderau y cyfryngau sy'n dod. A da ni wedi cyrraedd y pwynt nawr lle mae geiriau fel ar-lein, falle, ac all-lein, neu cyberspace a hyn i gyd. Maen nhw'n teimlo'n eitha hen ffasiwn, achos mae'r ystadegau yn dangos bod hi'n hollol normal erbyn hyn i roi ffôn yn eich poced. Felly mewn theori, rydych chi ar-lein trwy'r dydd, ac wrth gwrs mae bobl ifanc hefyd ar-lein trwy'r dydd, ac mae'n rhan o'r amgylchedd ieithyddol, y cyfryngau digidol yn rhan pwysig, holl bwysig o'r y tirlun ieithyddol. A dyn ni'n gweld, os dyn ni'n edrych i mewn, dyn ni'n chwilio, dyn ni'n edrych ar-lein, mae jyst lot fawr o prif ieithoedd ar-lein, fel ieithoedd nawrion, fel y Saesneg. Dyn ni'n gweld lot o gaps o ran y darpariaeth Cymraeg. Ac fi siŵr falle bod pobl sy'n gwylio heddi yn gallu meddwl am enghreifftiau. Ac un o'r prif brofion yw, os dyn ni'n chwilio ar-lein, ydyn ni'n chwilio yn Gymraeg am pethau, neu ydyn ni'n chwilio am Saesneg? Dwi'n chwilio yn Saesneg yn aml, achos dwi ddim yn ffyddiog y bydd unrhyw ganlyniad yn Gymraeg i ymateb i fy nghwestiwn. Ac mae hyn yn creu byd ieithyddol i bawb yng Nghymru, ac i bobl ifanc. Dyn ni'n normaleiddio chwilio yn Saesneg i ffeindio gwybodaeth defnyddiol a gwybodaeth diddorol, adloniant, pethau celfyddydol, adnoddau o bob math. Ychydig blynyddoedd yn ôl, fe oedd yna lot o frwdfrydedd am y platfformau cyfryngau cymdeithasol i gyd. So oedd hi'n anodd gwybod ble ddylen ni fuddsoddi i cryfhau'r Gymraeg. So roedd platfformau mynd a dod. Ond byddwn ni'n awgrymu bod pethau wedi setlo erbyn hyn. Dyn ni'n gwybod bod YouTube yn bwysig. Mae YouTube yn holl bwysig. A dyn ni'n gwybod bod chwilio ar Google yn bwysig. A yr holl platfformau mae pawb siŵr o fod yn nabod. Felly, ble mae'r cyfrifoldeb o ran corff neu sefydliad sy'n gallu canolbwyntio yn llwyr ar ddatblygu ar y Gymraeg ar platfformau hyn,
cynnwys Cymraeg, y profiad y Cymraeg. Wel, mae yna rai, wrth gwrs, ac maen nhw'n gwneud gwaith da. So mae Hans yn enghraifft gwych. O'n i wedi gwneud sums a wedi cyfri bod Hans wedi cyhoeddi ar gyfartaledd 6 fideo bob dydd ers y dechrau ar YouTube. Ac mae hynny yn eitha sylweddol. Da ni eisiau cadw Hans, da ni eisiau datblygu Hans, a da ni eisiau gweld twf Hans. Mae yna peth eraill, mae yna prosiect newydd gan golwg. Fi wedi bod yn gweithio yn personol fel yng ngwaith dydd i ddydd gyda golwg i ddatblygu rhwydraeth o wefannau bro newyddion. Ac wrth gwrs mae Eisteddfod ei hun fel sefydliad wedi cyfrannu lot at cynnwys yn Gymraeg ar y we. Ond bydd rhaid i ni wynebu'r ffaith bod yr holl sefydliadau yma, y prosiect yma, dyn nhw ddim cweit yn cyrraedd y nod o ran creu pluraliaeth Cymraeg, creu y byd digidol Cymraeg sydd angen. Yn enwedig os ydym ni'n mynd i dechrau sôn am gael dros filiwn o siaradwyr Cymraeg, ble ydyn nhw'n mynd i gael eu holl gynnwys. Rhaid sôn am gwirfoddolwyr hefyd, y pobl sy'n creu podlediadau, fel y haglediad yma yn enghraifft da, podlediad sy'n cael ei greu yn amser spa pobl. Ond bydd rhaid i ni nawr fel cenedl buddsoddi arian go iawn mewn swyddi go iawn i ddatblygu ecosystem sy'n datblygiad twf yn y maes cynnwys Cymraeg o bob math. I bawb, ond yn enwedig i bobl ifanc, dyn ni'n meddwl am pobl sy'n llai hyderus eu Cymraeg, dyn ni'n meddwl am pobl sy'n dysgu Cymraeg, ond i bawb, achos dyn ni eisiau byw yn Gymraeg a dyn ni eisiau cael y tirlun Cymraeg yna, yr amgylchedd Gymraeg yn ein cyfryngau. Dyma'r amser nawr, mae'n hen bryd i ni gael chwyldro fel y chwyldro'r wasg a teledu. Mae eisiau corff sy'n gallu buddsoddi mewn hyn. A mae'r hen sloganau yn bwysig o hyd. So, dyn ni eisiau gwneud popeth yn Gymraeg. Nid yn unig darllen cynnwys, gwylio cynnwys, ond cael profiadau. Fi'n mynd i sôn am hyn yn y man. Be mae profiadau yn golygu. So, yn ein papur heddi, mae'r Gymdeithas yr Iaith yn cyhoeddi syniad. Ydyn ni wedi dewis yr enw Menter Ddigidol Gymraeg. Dyn ni'n meddwl am rai o'r ymgyrchoedd llwyddiannus y gorffennol, fel y Coleg Ffederal, sydd bellach wedi ymgorffori yn y Coleg Cymraeg Genedlaethol. Mater arall a trafodaeth arall ydy hynny. Oedd rhaid i ni ddewis enw, dyn ni wedi dewis Menter Ddigidol Gymraeg fel enw, achos mae hyn yn ymgais i gyfleu y math o syniad, y math o sefydliad sydd eisiau. Dyn ni ddim jyst eisiau gweld adran o ryw gorff arall sydd yn ymateb i nod arall. Felly, dyn ni'n gallu meddwl am sefydliad gwahanol sy'n gwneud gwaith gwych fel y Cyngor Llyfrau, S4C, y Llyfrgell Genedlaethol. Mae gyda nhw ei nod eu hunain, eu cyllideb eu hunain i ganolbwyntio ar cyfres o amcanion penodol. A byddwn ni fel cymdeithas yn argymell yn gryf i Gymru fel cenedl bod angen creu corff newydd. Corff cyffrous, corff bywiog, sydd yn creu cynnwys a phrofiadau, sydd yn perthnasol i bawb yng Nghymru. A fel fi'n dweud, dyn ni'n meddwl am y bobl ifanc, dyn ni'n meddwl am yr oedran yna sy'n dechrau sylweddoli bod eisiau troi at ieithoedd eraill, Saesneg yn bennaf, i ffeindio cynnwys. Bydd Leia yn sôn am hyn yn y man. So, y profiadau yma, fel mae hyn yn ffordd hefyd o canolbwyntio ar pa impact mae hyn yn cael ar bywyd y pobl. So, nid jyst apiau, nid jyst meddalwedd, ond profiadau. Siarad Cymraeg, dysgu Cymraeg, cyfathrebu yn Gymraeg, cynnal grwpiau diddordeb Cymraeg, seiclo, redeg. Mae yna pob math o brofiad mae pobl yn cael. Hyd yn oed deitio, pethau fel hyn, pethau cymdeithasol. So nid jyst cynnwys yw'r nod,
bod cynnwys yn holl bwysig, erthyglau nodwedd, fideos, podlediadau, mae angen mentor sydd yn edrych at y cynnwys a'r profiad yma. So, yn y dogfen, da ni'n ymhelaethu ar pa fath o fenter da ni eisiau gweld, a pa fath o fenter sy'n gwneud sens yn yr oes sydd ohoni. Sef menter Cymru gyfan sy'n treiddio mewn i holl gymunedau Cymru. So does na ddim pencadlys, does dim angen pencadlys drud. Mae cyfres o swyddfeydd yn gallu cynnal y fenter yma yn cymunedau pobl. A bydd y fenter wedyn yn cyflogi pobl, a cyflogi arbenigwyr. A bydde fe'n datblygu sgiliau, nid jyst codio, ond cynhyrchu ar gyfer ar-lein, a nid ar gyfer teledu bocs yn y cornel. Ond bod hynny yn wych, a da ni'n ymgyrchu i ddatganoli darlledu a cael cyllid digonol i ddarlledu a print a'r holl gyfryngau sy'n bodoli. Mwyn i ni gwasanaethu'r miliwn yna, neu dros filiwn, sy'n mynd i dod at y Gymraeg, a'r holl bobl sydd yn siarad Cymraeg heddi. Dwi'n falch o weud bod y Gymdeithas wedi cyflwyno'r syniad yma o filiwn o siaradwyr Cymraeg, a bellach yr wythnos hon yn adeiladu ar y syniad yna, tu hwnt i'r miliwn. Byddwn ni'n annog pawb i ddarllen y ddogfen yna hefyd. Mwyn i ni cael y miliwn o siaradwyr Cymraeg yma, mae eisiau lot o bethau, mae eisiau addysg, mae eisiau economi sydd yn parchu diddordebau cymunedol, ond y tirlun cyfryngol yn holl bwysig. Gallai'r Gymraeg cael ei golli neu ennill fan hyn. So, y newyddion yw, da ni'n byw mewn Cymru sydd ar pwerau datganoledig. Mae datganoli wedi ennill, a bydde modd ariannu Menter Ddigidol Gymraeg newydd nawr. Does dim angen datganoli, bod y Gymdeithas yn ymgyrchu i ddatganoli penderfyniadau cyllid dros ddarlledu i Gymru. Does dim angen i ni aros tan datganoliad yna i weld Llywodraeth Cymru yn greu hanes yma. Mae gwir cyfle i greu hanes yma a creu menter newydd sydd yn cyflogi pobl. Pan dyn ni'n edrych at corfforaethau, fi wedi sôn am rai o prosiectau Cymreig. Dyn ni'n edrych at corfforaethau Americanaidd yn bennaf, a maen nhw yn hapus i ddefnyddio rai pethau tokenistaidd, fel y rai goch fan hyn. A rhyngwynebau Cymraeg, rhyngwyneb Cymraeg ar Facebook. Chwarae teg i'r gwirfoddolwyr yna sydd wedi cyfieithu y meddalwedd yma. Ond dydy hyn jyst ddim yn digon. A dyn ni ddim yn gweld y corfforaethau Americanaidd yn arwain o ran y nod o gael cynnwys Cymraeg, profiadau Cymraeg. Mae eisiau corff gyda grym sefydliadol sy'n gallu arwain ar hyn, a sy'n gallu weithiau gallu cydweithredu neu dylanwadu ar rai o'r corfforaethau yma. Ond just pwynt i orffen yw, does dim angen i ni copio'n slafaidd ar hyn sy'n digwydd o ran y corfforaethau mawrion a gwerthoedd nhw. Fi'n siŵr bod pawb yn ymwybodol o'r cwmnïau mawrion fel Amazon, Facebook, Google, sydd ddim yn talu treth digonol, sydd yn gadael i casineb a hiliaeth gael eu cyhoeddi ar y platfformau, sydd yn berchen ar cod sydd ddim yn dosbarthu adnoddau, data, cod, y dantroeddau rydd yn amlach na peidio. A dyn ni'n gweld hefyd bod yr holl model o cynnal hysbysebion ac elw wedi cael effaith mawr negyddol, dinistriol ar ein sgwrs, ar ein disgwrs, ein democratiaeth, neu ein breuddwyd o democratiaeth.
o ran y Menter Ddigidol Gymraeg yma, mae'n bwysig bod na gwerthoedd craidd hefyd. So, cymunedau sydd ddim yn gaeth i dyfeisio, sydd ddim yn model sydd ddim yn dibynnu ar newyddion ffug, sarhad a'r hiliaeth i wneud elw i ychydig o bobl, ond cynnwys y profiadau, platfformau sydd yn ymateb i anghenion cymunedau. A dyn ni'n gweld y canlyniad wrth gwrs, dyn ni'n gweld yr holl y dyn mawr sydd yn cael manteisio ar y cyfryngau yma, sy'n cael manteisio ar Facebook mwyn twyllo pobl ac ennill grym. Felly, mae Leia mynd i ddechrau sôn am rai o ystyriaethau eraill, ond cymunedau yw'r nod, a'r cenhedlau sy'n byw a'r cenhedlaeth nesaf yw craidd y syniad sy'n gyrru y Menter Ddigidol Gymraeg. Felly, darllenwch y dogfen, byddwch yn rhan o'r ymgyrch, ymylodwch ar gymdeithas hefyd, ac nawn ni weld chi cyn hir. Felly, Leia, oeddech chi eisiau sôn am rai o ystyriaethau eraill sy'n perthnasol i'r ymgyrch yma, a'r syniadau a polisi yma? Ydw, ie. Mae yna cwpl o sleidiau dy fi hefyd, felly byddai'n just mynd i cyflwyno nhw. Dwi'n mynd i ddechrau gyda siarad am y pwynt dwedodd Carl am ei cwmnïau mawr sy'n rheoli y rhan mwyaf o y byd ar-lein ar hyn o bryd. Mae gyda fi cwpl o stats o Ofcom. Mae Ofcom pob blwyddyn yn wneud adolygiad o stad o'r cyfryngau sydd enw Online Nation, neu mae summary report ar gael yn y Gymraeg. Felly, ar hyn o bryd, blwyddyn diwetha, oedd 80% o'r amser mae pobl yn treulio ar-lein ydy ar dyfeisau teclynnau symudol. 80%. Mae yna rhan mwy o'r amser ar teclynnau symudol. Nid ar y teledu, nid ar sgriniau. Os maen nhw'n defnyddio pethau ar-lein, nid ar cyfrifiadau a dyfeisiau symudol ydyn nhw. A o hwn, mae tua dreian o'r amser ydy ar wefannau Google a Facebook, neu pethau sy'n aiso i Facebook a Google. Felly YouTube yn aiso i Google. Felly dreian o'r amser ar-lein ydy ar y platfformau enfawr yma. O'n i'n just yn edrych ar y chat Facebook sydd mynd ymlaen. Mae Fred Francis yn sôn am y ffordd mae pobl yn arfer galw y teledu, y teclyn bach Saesneg yn y cornel. A nawr mae'n ffonau symudol, mae'n hollol cywir. Mae'n fel yna. Os dyn ni ddim yn ofalus dros ben, ac os dyn ni ddim yn newid rhywbeth, bydd hynny drwy amser, cyntino. Mae'n ar bob dydd y dolyn yn y wlad yma yn defnyddio platfformau ar-lein am 3.5 awr y dydd. Felly mae 3.5 awr y dydd yn uniaith Saesneg, os dyn ni ddim yn ofalus iawn. Felly mae yna symud ymlaen yma. Felly, beth mae pobl yn edrych ar y platfformau yma? Wel, cyddoriaeth ydy elfen mawr, ond ar ôl hynny, mae pethau fel sut i wneud pethau, fideos doniol bach, mae pawb wedi gweld nhw, cathod yn wneud pethau wirion, cynnwys fi, felly clipiau ac yn y blaen, adolygiadau, peth fel yna. Nawr, ble mae cynnwys yn Gymraeg? Mae'n really anodd i ffeindio. Ti'n gallu trio fe dy hunan. Os ti'n mynd ar YouTube a chwilio am rhywbeth, mae rhan mwyaf o'r cynnwys yn dod nôl yn Saesneg.
Fel mae Carl yn dweud, os ti'n chwilio yn defnyddio geiriau Cymraeg, yn iaith Gymraeg, mae'n tipyn well, ond ddim lot. Mae enghraifft ar y sgrin yma am rhywbeth penodol iawn, yr amser yma, coronavirus. Ar y chwith mae fersiwn Saesneg. Ti'n gallu gweld o amrywiaeth, mae newyddion, mae na pethau wahanol, fersiwn Cymraeg, llywodraeth. Does dim amrywiaeth o cynnwys, does dim lot o cynnwys yn creu gan ddefnyddwyr, gan cyfryngau wahanol. Does dim digon o amrywiaeth o gwbl. Os ti'n plentyn, beth mae plentyn yn wneud, maen nhw'n gwylio pobl yn chwarae gemau ar-lein, how-tos i blant ydy sut i ennill Fortnite, neu sut i creu slime, neu bla bla bla. Ond dim byd o gwbl yn y Saesneg, yn y Cymraeg. Yn y Saesneg, hyd yn oed ddim yn sillafu y peth, maen nhw'n gallu ffigur mas beth ti'n meddwl, a mae lwyth o canlyniadau. Nawr, y problem hynny ydy, dyn ni ddim yn gwybod sut mae Google yn wneud penderfyniad yma. Does dim clem dyn ni. Mae yna diwydiant go iawn yn trio ffeindio mas ar y purpose hysbysebu. Mae holl diwydiant wedi tyfu lan o gwmpas y proses o, maen nhw'n galw fe'n search engine optimization yn Saesneg. Pobl yn trio darganfod pa tactegau yn gweithio i gwthio gynnys i'r frig o'r canlyniadau. Ond does dim diddordeb gyda Facebook neu Google yn dweud sut maen nhw'n wneud y penderfyniadau na. Does dim arian yn rannu y gwybodaeth yma. Ond, os ti'n trio hysbysebu rhywbeth, ti'n gallu targedau gan iaith. Mae text ar y sgrin yn dod o'r Google Ads Network. Os ti'n prynu ads hysbysebion ar Google, ti'n gallu targedau gan iaith. A nid jyst iaith mae defnyddwyr wedi dweud maen nhw'n defnyddio, ond y iaith mae Google yn meddwl maen nhw'n defnyddio neu yn deall, ar ôl edrych ar pa fath o wefannau maen nhw'n defnyddio, pa geiriau maen nhw'n defnyddio, holl lwyth o bethau fel na. Felly mae technoleg gyda Google os maen nhw'n moyn defnyddio fe. Ond ar hyn o bryd, dyn nhw ddim yn dewis defnyddio fe i helpu ieithoedd llai. Felly un o'r pethau dyn ni'n sôn am yn y papur ydy pa fath o pwys gallen ni roi, y corff newydd, os oes corff newydd, yn roi ar y platfformau maw fel na. Os eisiau ddeddfwriaeth i wneud, i gofod y platfformau mawr fel na i ddangos rhyw fath o atebolrwydd at ieithoedd lleiafrifol. Mae Google a Facebook yn dilyn yr arian, wrth gwrs. Os mae'n amlwg yn nhw, maen nhw'n gallu wneud arian o'r y pint Cymraeg, te. Wel, efallai wedyn maen nhw'n newid sut maen nhw'n gweithio. Mae dogfen yn siarad lot am ble mae balans rhwng creu mwy o gynnwys a adnogu pobl i creu mwy o gynnwys a y ffôrs mwy o'r platfformau a sut mae systemau yn gweithio. Felly mae systemau a cynnwys ydy y peth dyn ni eisiau. Hefyd, just achos y ffôrs mae pethau wedi dod yn droi hanes i iaith Gymraeg a sefydlu ar hyn o bryd gyda'r iaith Cymraeg yn y cyfryngau ac ar-lein. Mae'n tueddu bod yn lot o cynnwys wedi gael eu creu gan Cymru gwyn, Cymru dosbarth canol, syth, cis, abl. Felly dyn ni ddim yn moyn creu, yn y papur dyn ni'n siarad am hyn tipyn, dyn ni ddim yn moyn just ail-greu yr un stryserau a sydd gyda ni ar hyn o bryd. Os dyn ni'n mynd i ffurfio corff i creu loes mwy o gynnwys Cymraeg, ddylai
ddylai fod cynnwys o Cymru ddi, Cymru o lleiafrifoedd ethnig, Cymru hoyw, Cymru draws, Cymru di-deiethig, Cymru o dosbarth gweithio, Cymru anabl. Mae'n rhaid i ni creu cynnwys a rhoi cyfleoedd i bobl wahanol creu cynnwys sy'n yn gwmpas y holl profiad o bod yn Gymru yn y dyddiau yma. Mae hyn yn mynd tu ôl y camera ar y sgriniau, nid just wyneb tokenistaidd ar y sgrin, ond pobl o cefndiroedd wahanol yn creu y cynnwys yma. Mae'n eisiau ei normaleiddio, a dwi ddim yn ddigon i gweld pobl yn abl ar y sgrin, dim ond pan maen nhw'n sôn am profiad o bod yn anabl yn Gymru. Neu dim ond clywed o Gymru ddi pan maen nhw'n sôn am hiliaeth. Dydy hyn ddim yn ddigon da. Dyn ni'n moyn weld mwy o cynnwys o'r bobl yma am y holl profiadau o bod yn Gymru ac yn siarad Cymraeg. Mae yna loes o bobl o cefndiroedd wahanol sy'n siarad Cymraeg fel mamiaith dros y wlad, a mae loes mwy sydd wedi dysgu fe a'n yn hollol rigol. Dwi'n sôn hefyd am dysgwyr. Dwi ddim wedi siarad eto am ddysgwyr. Un o'r pethau pan ddechreuais i siarad Cymraeg oedd i trio ddod o hyd cynnwys sy'n addas i ddatblygu Cymraeg. Nid pethau sydd yn eli yn syth at ddysgwyr, really, achos mae'n loes o hynny. Mae'n eitha dda, mae'n iawn. Ond pethau sydd hynny digon o sylw i ganolbwyntio, achos dwi'n trio ganolbwyntio rhywbeth mewn ail iaith. Ti eisiau rhywbeth sy'n gyda ddigon o diddordeb, ddigon o amrywiaeth, and ddim yn rhy hir a drwm. Yn ffodus, mae byd ar-lein yn tueddu ffafrio y fath o cynnwys hynny, beth bynnag. Felly mae'n cynnwys ffurf fel short form content yn Saesneg. Mae yna un o'r pethau sy'n mwy o poblogaidd ar-lein. Felly dwi ddim yn zero-sum game. Mae yna, os ti'n creu cynnwys sydd yn wneud yn dda yn ôl yr algorithms, mae'n wneud yn dda i ddysgwyr a pobl ail iaith hefyd. Just rhoi y natur o'r cynnwys. Pethau fel Hanch, of course, wedi wneud eitha lot o'r cynnwys o'r ffurf yma. Mae short form content sy'n rannu, mae lot o bobl yn rannu fe, mae'n wneud yn dda yn ôl y search results. Felly, dyn ni wedi sôn am hyn tipyn. And beth arall sydd dy fi? Pan ti'n sôn am cynnwys sy'n addas i ddysgwyr hefyd, mae'n addas i bobl sydd ddim yn ddysgwyr yn y ffurf traddodiadol, ond efallai maen nhw wedi mynd drwy ysgol Cymraeg a wedi colli gafael ar y iaith tipyn ar ôl adael, neu maen nhw'n symud bant, maen nhw'n dod yn ôl, pethau fel yna, pobl sy'n ail defnyddio y iaith, dechrau defnyddio y iaith eto ar ôl sbel. Yn y bôn, mae byd yn byd digidol, beth bynnag dyn ni'n wneud. Mynd nôl at y dechrau hyn, mae pobl yn treulio mwy o amser ar-lein ac yn gwylio teledu dyddiau yma. Yn ôl y adolygiad Ofcom o'n i'n sôn amdano yn gynt, mae'n tua dim ond 10 munud, ond mae'n nhw'n tueddu a treulio 10 munud mwy ar-lein na yn gwylio teledu pob dydd. Felly mae'n tua 3.5 awr yr un, a 3 awr a 20 munud ar y teledu. Felly mae nhw'n just yn y flwyddyn diweddar wedi cyrraedd y tipping point yma. A mae pobl yn gwylio mwy o amser ar-lein na yn gwylio teledu. A mae rhaid i'r Gymraeg addasu hyn a cael gafel ar y heriau a'r cyfleoedd hefyd i taclo hyn. Achos dyn ni ddim yn moyn y 3 awr a hanner hynny i bod yn 3 awr a hanner o un iaith Saesneg. Felly, na ni. Mae loes mwy o manylion yn y dogfen. Dwi'n credu mae Carl yn mynd i roi y link i fyny ar y diwedd. Ond os unrhyw beth arall ti'n moyn
dweud Carl cyn Leia, tipyn o Q&A? Leia, ti sy'n neud y cyflwyniad, so mae dolen ar yr un nesaf ti'n credu. Iawn, iawn. Da, Gwych. dyna fi. Ti'n cywir? Diolch, Leia. Hoffwn cywir. A just, fi yn credu bod e'n bwysig i ni cydnabod bod Hanch wedi wneud lot yn y maes yma, yn enwedig o ran y astudiaeth o ddangos Cymru yn ei gwir amrywiaeth ar y sgrin. Does dim, fi ddim yn siŵr os oes data ar hyn, ond mae'n teimlo fel bod Hanch wedi wneud yn well o ran cynrychioli amrywiaeth Cymru, amrywiaeth ethnig, rywioldeb, pobl sydd ag anableddau ac yn y blaen. Dyn ni wedi cyrraedd diwedd yr amser, Leia, so oedd gyda ti unrhyw sylwadau eraill oedd ti eisiau ychwanegu? Jyst i annog i bobl i mynd a darllen drwy y ddogfen. A meddwl, un peth sy'n wys dweud siwr o fod ydy mae etholiad y Senedd blwyddyn nesaf. Felly os dyn ni'n moyn i roi pwyslais ar Llywodraeth ar y pleidiau i gweithredu a wneud rhywbeth tebyg i hyn, naw yw'r amser. Achos yn fuan, dyn nhw'n mynd i fod yn gofyn i pleidlais ni. Felly, gofyn ys yn yw beth dyn ni'n mynd i wneud. Mae hyn yn bwynt ardderchog. Os mae unrhyw un yma yn ysgrifennu manifesto ar hyn o bryd, dyma un llinell neu paragraff bach chi'n gallu rhoi mewn yn syth. Manifesto pleidiol fi'n sôn am. Ewch i'r wefan yma ag Cymdeithasol Cymru Blaen Saith Menter Ddigidol. A fel mae Leia yn dweud, mae hyn yn rhywbeth hawdd i unrhyw blaid arddel. Mae yna cefnogaeth i'r syniad o filiwn o siaradwyr Cymraeg ar draws y pleidiau mwyaf, y rai o pleidiau bachau hefyd. Felly mae hyn yn rhywbeth eitha hawdd, ond mae eisiau buddsoddiad a defnyddio adnoddau Cymreig i ddatblygu'r Gymraeg ar-lein. Felly, diolch i bawb am wrando. Dyn ni wedi recordio'r sgwrs yma, felly ar bob cyfrif, rannwch y sgwrs ymlaen i bobl. Dwedwch wrth bobl sy'n ysgrifennu manifestos, a byddwn ni'n annog unrhyw un i ymylodi ar gymdeithas i fod yn rhan o'r ymgyrch i sefydlu y corff yma a chwyldro cyfryngol yma sy'n holl bwysig. A dyna fi. Byddwch yn iachus a llawen. Bravo.